même lieu. C'est ça, 1795, le matin. Dans le monde, en un jour, qu'est-il donc survenu? Comment suis-je là, moi, sous mon nom reconnu? D'où viennent ces respects, ces soins qui m'environnent, ces signes de bonheur que leur regard me donne? Ils disent que Paris a tué le tyran, que la France est finie selon meurtre d'un an, que les cachots vidés s'ouvrent partout d'eux-mêmes, que de Dieu dans le temple on rétablit l'emblème, que la foule a brisé ses instruments de mort et reporte aux autels sa joie ou son remords, que le meurtre d'hier fut le dernier supplice, que l'on m'a rapporté du lieu du sacrifice, tout arrosé du sang du bienheureux martyr, mourant, n'entendant plus sur mes pas retentir, à travers mille cris, les cris de délivrance, qui semblaient du tombeau ressusciter la France, et que le guichetier, en ouvrant la prison, aux femmes de l'hospice a révélé mon nom. Tout dort, à mon chevet veille une sainte femme, le jour se fait en moi. Recueillons-nous, mon âme. Le sommeil sur mes yeux ne peut plus s'arrêter, où mon cœur est toujours mes pas voudraient monter, mais ma force ne peut les soulever encore. Mes pieds me porteront demain avec l'aurore. Ces sœurs me laisseront de ce lit me lever pour courir où je tremble, ô mon Dieu, d'arriver. Ah, cette éternelle et brûlante insomnie, les scènes de la veille et de mon agonie remontent par un vague et lointain souvenir, comme des fils brisés qu'on cherche à réunir. Ils viennent dans mon front se renouer en foule, de moi-même à mes yeux le tableau se déroule. Je me comprends enfin, je me sens, je me vois. Je vis ce jour terrible une seconde fois. De l'évêque captif, le juge populaire avait voté la mort le soir, dans sa colère. J'entendais en passant les coups sourds du marteau qui clouait dans la nuit le bois de l'échafaud. J'entrai dans la prison. Des escaliers rapides, la descente était longue et les marches humides. Et dans leur froid brouillard, chaque pas, en glissant, semblait sur les degrés se coller dans du sang. Je ne sais quelle odeur de larmes sous les voûtes, quelle sueur des murs coulant en larges gouttes. Ces angoisses de l'homme y peignaient les tourments. Chaque dalle y rendait de longs gémissements. On eût dit que ces murs, ces froides gémonies, comme des condamnés suaient leurs agonies. Au bas de cet obscur et profond entonnoir, l'affreux cachot s'ouvrait sur un corridor noir, tout creusé dans le roc, hormis l'étroite porte, dont les lourds gonds scellaient la grille basse et forte. Sous la main du geôlier qui tourna les verrous, la porte en gémissant recula devant nous. L'ombre humide pâlit au feu de sa lanterne, qui jeta sur les murs un jour livide et terne. Et je vis le vieillard, ébloui par ce jour, qui regardait sans voir du fond du noir séjour. Le rayon concentré, dardant sur sa figure, la détachait en clair de la muraille obscure, comme si, du cachot pour acheter l'affront, une auréole sainte eût éclairé son front. Fléchissant sous ses fers rivés dans la muraille, leur poids lourd affaissait un peu sa haute taille. Ses ébis troués, les somptueux débris, laissaient percer partout ses membres amaigris. Il serrait d'une main autour de sa ceinture les pauvres prisonniers à la blanche couverture. De l'autre, il soutenait le gros faisceau de fer qui tombait en anneaux de ses bras découverts. Ses pieds nus, que nouaient deux restes de sandales, tout violet de froid, frissonnait sur les dalles. Un tas de paille humide et rongé par les bords, gardant encore l'empreinte et les plis de son corps, une écuelle de bois pour recevoir la soupe, une goutte de vin dans le fond d'une coupe. Son palais debout était l'ameublement, le breuvage, le lit, le vase et l'aliment. Mais les traits allongés de son pâle visage, ses cheveux éclaircis, souillés, blanchis par l'âge, sur son front demi-chauve en couronne bouclée, ou sur son maigre buste en anneaux déroulés. Sa barbe, qui devenant le fer n'a retranché, sur le creux de ses joues en écume penchée, ses yeux caves, cernés par un sillon d'azur, brillant comme un charbon dans leur orbite obscure. Son regard, affilé par cette ombre éternelle, nous cherchant sans nous voir du fond de sa prunelle. La force écrite en haut dans ses sourcils épais, sur sa lèvre entr'ouverte, un sourire de paix.
Dans ses traits, imprégnés d'une sainte harmonie, la résignation au sein de l'agonie, l'humanité vaincue asservie à la foi, tout éclatait en lui. J'ai cru voir devant moi un de ces champions des vérités nouvelles que les anges de Dieu servaient, couvaient des ailes, et qui, nourris déjà du pain caché du fort, exultaient du supplice et vivaient de leur mort. À l'entrée, ébloui par ce front de lumière, sur mes genoux tremblants, je tombais sur la pierre, comme si quelque main m'eût forcé de plier, n'osant ni m'approcher ni m'enfuir. Le geôlier lui dit que votre nuit avec Dieu se consomme. J'ai rempli ma promesse. Et voilà ce jeune homme. Puis, posant à mes pieds sa lanterne, il sortit, et, refermé sur nous, le battant retentit. Est-ce vous, mon enfant? Venez, que je vous vois. Oh, que ma dernière heure est la dernière joie de presser sur mon cœur un fils en Jésus-Christ, un frère dans ma foi, nourri du même esprit. Soyez bénis, mon Dieu, dont la grâce infinie me gardait en secret ce don pour l'agonie. J'ai vidé jusqu'au fond mon calice de fiel, mais la dernière goutte à l'avant-goût du ciel. Mon fils, je vais mourir. Mon éternelle aurore, ma dernière nuit va tout à l'heure éclore. Demain, j'entonnerai l'hosanna triomphant. Aujourd'hui, je suis homme et pécheur. Mon enfant, devant le Saint des Saints avant que de paraître, j'ai besoin de laver mon âme aux eaux du prêtre. Charge d'un grand troupeau pour le sanctifier. En partant, j'ai mon saint bercail à confier. Je n'ai plus déposé que dans sa main sacrée les clés du Saint des Saints dont je garde l'entrée. Je n'ai pu recevoir le pardon que de lui. Je le donnais hier, je l'implore aujourd'hui. Mais tous ceux qui portaient le divin caractère, fugitifs ou proscrits, sont errants sur la terre. L'exil ou la prison ou le couteau mortel n'épargne nul de ceux qui montaient à l'autel. Il ne reste que vous, pauvres jeunes lévites, qui n'aviez pas encore lié vos mains bénites. J'en demandais au ciel un seul, à deux genoux. Dieu m'inspirait, mon fils, et je pensais à vous. Oh, que mon cœur d'ici pressentait bien le vôtre. J'étais sûr que, fidèle au devoir de l'apôtre, la prison, l'échafaud vous verrait accourir, séduit par le martyr et tenté de mourir, et que, plus il est plein de l'horreur du supplice, plus vous accepteriez de boire mon calice. Je ne répondais rien, et je n'entendais plus. Et je baissais dans l'ombre un front rouge et confus. Faut-il mieux m'expliquer, reprit-il, un saint prêtre est nécessaire à Dieu. Mon fils, vous allez l'être. Pour qu'un de l'Holocauste ici soit consommé, Providence et moi, nous vous avons nommé. Je vais vous consacrer sur ce bord de ma tombe. Baissez la tête, enfant, pour que le crème y tombe. Et quand l'esprit de force aura coulé sur vous, je vais, pécheur mourant, tomber à vos genoux et recevoir de vous dans le saint sacrifice le pain du viatique et le vin du supplice. Recevez du martyr l'auguste sacrement. Mourez pour que Dieu vive, ô mon Père, un moment, lui dis-je en repoussant du front le sacré signe. Arrêtez, arrêtez, tremblez, j'en suis indigne. Mon âme est à mon Dieu, mon sang est à ma foi, mais mes jours profanés, ils ne sont plus à moi. Et Dieu n'exige pas que je lui sacrifie 2 morts dans une mort, 2 cœurs dans une vie. Son œil sonda le mien, et son front s'obscurcit. Alors, balbutiant, je lui fis le récit de ces 2 ans passés loin de lui, de ma fuite, de cet enfant par Dieu dans mon désert conduite, de son triste abandon, de ma tendre pitié, de cet amour longtemps couvé sous l'amitié, de ces habits trompeurs qui, me cachant la femme, à la séduction apprivoisaient mon âme, de ce secret fatal et découvert trop tard, de nos serments donnés, de mon furtif départ, de sa mort qui suivrait au même instant la mienne, si j'arrachais ainsi cette main de la sienne. Si, même auprès du ciel, d'un mot j'allais tromper, ce cœur que du poignard mieux tu valu frapper. Je me tue.
En ces traits indignés, je crus lire tantôt l'horreur, tantôt un dédaigneux sourire. Ainsi donc, mon enfant, voilà ce grand secret, dont tout autre qu'un père, en l'écoutant, rirait. Voilà dans quel honteux ridicule piège l'esprit trompeur poussait vos pas au sacrilège. Insensé, bénissez ce hasard de ma mort, qui vous prend sur l'abîme et vous arrête au bord. Que l'esprit tentateur, prêt à vous y conduire, connaissait bien ce cœur qu'il avait à séduire. Quand il ne peut au crime entraîner nos élus, il les y mène aussi, mon fils, par leur vertu. Ah, brisez son embûche et rougissez de honte. Quoi? Ce rêve d'une âme à s'enflammer trop prompte pour un enfant jeté par hasard sous vos pas, ce trouble d'un cœur pur qui ne se connaît pas, d'un périlleux amour, cette amitié prélude, mauvais fruit du loisir et de la solitude. Ces élans, ces soupirs, ces serrements de main que le vent de la vie emportera demain, ces jeux de deux enfants loin des yeux de leur mère, qui prennent pour amour leur naïve chimère, risible enfantillage et des sens et du cœur, voilà ce qui du ciel en vous serait vainqueur. Voilà pour quel appât, voilà pour quelle cause, vous trahiriez le vœu que ce temps vous impose. Vous laisseriez ma mort sans secours, sans adieu, le temple sans ministre et le monde sans Dieu. Je ne me doutais pas que, dans ces jours sinistres, où l'autel est lavé du sang de ses ministres, pendant que des cachots, chacun d'eux comme moi, s'élance à l'échafaud pour confesser sa foi, pendant que l'univers avec horreur admire la bataille de sang du juge et du martyr, attendant, pour savoir à quoi fixer son cœur, des bourreaux ou de nous qui restera vainqueur. Je ne me doutais pas qu'un des soldats du temple dût livrer d'autrefois la lumière et l'exemple, au grand combat de Dieu refusant son secours, amollissait son âme à de folles amours. Au pied des échafauds périssaient ses frères, sacrifiés aux dieux des femmes étrangères. Pensant sous quel débris des temples du Seigneur il cacherait sa couche avec son déshonneur. Oh mon père, pitié, quel mot osez-vous dire? Le ciel sait si mon cœur a tremblé du martyr. Il sait si j'hésitais, pour arriver à vous, d'affronter cette mort dont je serais jaloux. Mais ébloui de zèle, et moins homme qu'apôtre, vous ne jugez, hélas, nos cœurs que par le vôtre. Vous croyez que mon cœur, de l'amour triomphant, n'arracherait qu'un rêve au sein de cet enfant, que le sien m'oublierait, que je pourrais moi-même rapporter aux autels tout l'amour dont je l'aime. Absous par votre main d'un parjure innocent, noyer son souvenir dans des pleurs ou du sang. Que cette affection au cœur enraciné, cette existence à deux, ce rêve d'une année, ce rayon qui nous fit ensemble épanouir, comme un rêve d'un soir pourrait s'évanouir. Connaissez mieux l'amour de l'homme et de la femme. Ils joignent leur double vie en une seule trame. Ils survivraient coupables à la honte, au remords, plus vivants que la vie, plus forts que la mort. Silence, cria-t-il, vous profanez cette heure, ces moments tout au ciel, ces fers, cette demeure, où du Dieu trois fois pur un indigne martyr n'eût jamais entendu de tels mots retentir. Parlez d'amour, grand Dieu, sous ces ombres muettes, insensés, regardez et songez où vous êtes. Voyez dans les cachots ces membres amaigris, ses bras levés à Dieu par des chaînes meurtries, cette couche où l'église expire, et sans rêve, le baiser de l'époux dans le tranchant du glaive, ce sépulcre des morts par la vie habitée, qui ne se rouvre plus que sur l'éternité. Ces fers dont les anneaux tout rouillés sur nos membres ont rivé Jésus-Christ à chacun de ses membres, et ce pain d'amertume et ce vase de fiel, délicieux banquet de ces noces du ciel. Et c'est là, c'est devant ces témoins de supplice, devant ce moribond qui marche au sacrifice, que vous osez parler de ces amours mortels, vous, consacrés d'avance à nos heureux autels, vous, que leur sacré deuil, le sang qui le colore, par un plus fort lien est consacré encore. Ah, que cette amertume je ne te montrerai pas. Quoi? Vous? Trahir? Mais non, cela ne se peut pas. Vous ne souillerez pas une si chaste vie, vous ne jetterez pas à mon front cette lie, vous ne donnerez pas cette absinthe
au lieu d'eau, au vieillard qui demande une goutte au bourreau. Vous ne laisserez pas l'âme de votre père partir sans emporter le pardon qu'elle espère, sans avoir entendu des ministres de Dieu la parole de paix et le salut d'adieu. Que j'ai demandé cette heure au divin maître. Combien j'ai soupiré pour qu'un juste, un saint prêtre, à ses pieds, comme Dieu, me reçut à genoux, me dit avant la mort, « Vivez, je vous absous. » Pour qu'il offrit pour moi, la veille du supplice, cette coupe du sang, ce fruit du sacrifice, que mes doigts mutilés ne peuvent plus tenir, et me bénit ce pain que je n'ose bénir. Et quand l'ange, exauce enfin ma dernière heure, vous amène du ciel au Père qui vous pleure, quand vous divinisez cette heure du trépas, il ne me faut qu'un mot, vous ne le diriez pas. Ah, mon enfant, au nom de ces larmes dernières, qui sur vos mains de fils tombent de mes paupières, au nom de ces cheveux blanchis dans les cachots, de ces membres promis demain aux échafauds, au nom des tendres soins que j'ai pris de votre âme, au nom de votre mère, au nom de cette femme qui, si son œil de vierge ici pouvait vous voir, vous pousserait du geste et du cœur au devoir, et qui, fille du Christ, ne voudrait pas sans doute acheter votre vie au prix qu'elle vous coûte, déchirer le bandeau qui recouvre vos yeux. Dites ce mot, mon fils, que je l'emporte aux cieux. La sueur de mon front tombe en grosses gouttes, avançant, reculant, comme un homme qui doute. Je demeurai muet, méditant, interdit. D'un corps surhumain, son regard resplendit. Son corps se redressa, comme si son idée l'eût soulevé du sol, grandi d'une coudée. Son bras chargé de fer s'étendit contre moi. Le cachot s'éclaira de l'éclair de sa foi. J'ai cru voir de son front la foudre intérieure, jaillir et serpenter dans la sombre demeure. Sa voix prit la colère et la vibration du prophète lançant la malédiction. Des lions de Juda, rugissement terrible. Eh bien, jusqu'à mes pleurs vous restez insensibles, puisque la charité pour un père expirant ne peut en rallumer en vous le feu mourant. Puisqu'entre celui que le vieillard implore et votre infâme amour, vous hésitez encore, vous n'êtes plus chrétien ni prêtre de Jésus, retirez-vous de moi, je ne vous connais plus. Sortez de ce calvaire où votre maître expire, vous n'êtes qu'un bourreau de plus qui les déchire. Vous n'êtes qu'un témoin lâche, indigne de voir comment les chrétiens souffrent et meurent pour le devoir, mais digne seulement de garder dans la rue l'habit ensanglanté du licteur qui le tue. Ouais, sortez de mon ombre et de ce lieu sacré. Sortez, mais non pas tel que vous êtes entré. Sortez en emportant la divine colère sur vous et sur l'objet. N'achevez pas, mon père. Ne le maudissez pas. Arrêtez. Tout sur moi. Il lut d'un seul coup d'œil sa force en mon effroi, comme le bûcheron voit l'arbre qui chancelle. Écoutez, me dit-il d'une voix solennelle, comme s'il eût parlé d'au-delà du trépas à des hommes de chair qui l'écoutaient en bas. Il est dans notre vie une heure de lumière, entre ce monde et l'autre indécise frontière, où l'âme des chrétiens, prête à quitter le corps, de l'abîme des temps voit déjà les deux bords, où de l'éternité l'atmosphère divine, d'un jour surnaturel dans sa nuit l'illumine, et, des choses d'en bas lui découvrant le sens, donne un son prophétique à ses derniers accents. Sans crainte alors on parle, et l'on entend sans doute, dans la voix du mourant c'est Dieu que l'on écoute. Je suis à cet instant, et je sens dans mon cœur ce verbe du Très-Haut qui parle sans erreur. Il me dit d'arracher, d'une main surhumaine, un de ces faisceaux pièges où le monde l'entraîne. Il donne à mes accents l'autorité du sort. Je prends sur moi l'arrêt qui de mes lèvres sort. Je prends sur mon salut la sainte violence qui vous jette à mes pieds sans plus de résistance. Obéissez à Dieu qui tonne dans ma voix. De sa main, de ses fers, mon front sentit le poids. J'ai cru sentir de Dieu la main et le tonnerre qui m'écrasait du bruit du coup sur la terre. Pétrifié d'horreur,
tous les sens foudroyés, je tombai sans parole et sans souffle à ses pieds. Un changement divin se fit dans tout mon être. Quand il me releva de terre, j'étais prêtre. Le vieillard à son tour à mes pieds se jeta et confessa sa vie au Dieu qui l'écouta, puis me fit célébrer pour lui le saint mystère. Un angle du rocher fut notre autre calvaire. Sur cet autel des pleurs, un noir morceau de pain fut l'image du Dieu que lui rompit ma main. Une coupe de bois fut le divin calice, où le vin figura le sang du sacrifice. Et la lampe, jetant si funèbre clarté, le cierge et le flambeau de nos solennités. Je répétais les mots qu'il me dictait lui-même. Quand je fus au moment du festin suprême, le prêtre, rappelant le symbolique à Dieu, dans ce pain voit un corps et dans ce corps un Dieu. Le lieu, l'émotion, l'heure, ces murs funèbres, l'écho des mots sacrés roulant dans ces ténèbres, se mourant à mes pieds dans un divin transport, me demandant des yeux l'aliment de sa mort, ces sentiments confus de m'immoler moi-même à cette charité dont je tenais l'emblème, ce retentissement de ma pensée en moi, tout concentra mon âme en un éclair de foi. J'ai cru sentir le Dieu qui souffre et qui console, du ciel même arraché par la sainte parole, descendre et transformer en sang nouveau levain, le pain du prisonnier en aliment divin. Et j'ai cru dans ce pain que notre foi consomme, humaniser le Christ et diviniser l'homme. Sa lèvre l'aspira dans un élan d'amour. La lampe s'éteignit dans l'ombre. Il était jour. Un bruit sourd de la mort nous fit deviner l'heure. Le geôlier vint rouvrir la lugubre demeure et chercher le vieillard pour l'échafaud. Ses fers tombèrent en laissant leurs traces dans ses chairs. Pour qu'il pût achever le funèbre voyage, il fallut soutenir son corps, miné par l'âge. J'affermissais ses pas, vêtu comme un gardien. Son bras paralysé s'appuyait sur le mien. Bénissant ses bourreaux du geste et du sourire, comme on marche au triomphe, il marchait au martyre, sachant que la victoire, en ces combats de foi, est à celui qui tombe et qui meurt pour sa loi. J'ai aidé sa main tremblante et son pied qui chancelle à monter les degrés de la fatale échelle. Jusque sur l'échafaud j'accompagnais ses pas. Un vil peuple ondoyait et rugissait en bas. Mais lui, n'entendant plus ce stupide blasphème, dans mon regard ami cherchait le Dieu suprême. Il y lut et coucha sur le fatal pilier son front, comme il l'eût fait le soir pour sommeiller. Dans l'éclair du couteau, je vis la mort me luire. Moi-même, je tombais éteint du sang du martyr, confusément frappé de rumeurs et de cris, soit qu'à l'horreur du sang glacé mes esprits, soit qu'animé par Dieu d'un plus mal courage, tant que je n'avais pas accompli son message. Mon œuvre consommée, et le saint vieillard mort, je n'épuisasse plus de force dans l'effort, et, retrouvant Laurence en mon cœur effacé, je tombasse frappé par ma propre pensée. Ah, je respire enfin. Providence de Dieu, on vous trouve attentive et présente en tout lieu. Une sœur de l'évêque, aimable et douce sainte, qui vit tout au Seigneur, cachée en cette enceinte, a reçu dans son sein le terrible secret, m'a dit qu'à la montagne elle-même elle irait, prendre de main l'enfant, l'aimer comme sa fille, jusqu'à ce qu'une lettre instruisît sa famille, et qu'on vint la chercher pour lui rendre la foi, et son nom et ses biens, que lui rendaient les lois.